Asonor presenta El mundo de los ronquidos en 30 segundos. ¿Sabías que hasta más de un 50% de las personas roncan? Y si bien ronquidos hay muchos, todos se producen en el mismo lugar. Los músculos de la garganta, que al relajarse, vibran por la presión del aire. Y aquí es donde actúa Asonor, lubricando y devolviéndole la tensión a estos músculos, disminuyendo así los ronquidos. Recuérdale usarlo todas las noches, justo antes de dormir, y recupera tu descanso con Asonor. Asonor, para que él ronque menos y tú duermas mejor.